maricona auro napuna horo napuna Nahampe nang tunggu dan nambang abadi martahilau manira kita hasian dang lau mubah hotoloku saleleng ikon rapado hoto menjalahi ngolusi ya bari ramanaun hitana hajina sorang prodi utunin ngolu tahaluan peop hotiro hami pio pau macai gomos saleleng na ikon rapado hoto nang tunggu dan mengabadi martahilau manira kita hasian dan lau mubah hotoloku saleleng na ikon rapado hoto menjalahi ngolusi ya bari ramanaun hitana hajitna sorang prodi ujuni ngolu tahaluan peop hotiro hami pio pau macai gomos saleleng na ikon rapado hoto aurado hoto soy di paso Tuhan sedena tapasintai saleleng na ikon rapado hoto menjalahi ngolusi abadi ramanaun kita nahat kita sorang rodi ujung ni ngolu tahaluan saleleng na rapado hoto menjalahi ngolusi abadi ramanaun hitana haji sorang rodi ujung ni ngolu peop hotiro hami pio pau macai gomos saleleng na ikon rapado hoto saleleng na ikon rapado hoto. Tapos sedang kubuji ko sa kami ulit ko iba pa ang mga pagkakasa pagkilala ko kami ito pasal ko sila sila yang sa kami dito at disulong pemurun nam iba sa siya ito sa nila siya doon na sila sa kami dito at kami open yang namin ito tunay na pagkakasoromi yang menjadi pagkakasoromi atau mengenai dari Tuhan asal bersyukur menolong di dalam manusia dan pada Tuhan berfikir sabta dari Tuhan Tuhan itu ulang pembunuhan atau akhir Tuhan Yesus Kristus
Amin. Jadi dia Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri.
Baik. Amin. Horas kita salutan. Kamu doon inang kata di bala na ko'y mga ibugo di hina tamu di pengantin Evangelis Sian Mateus Bidu ayat 20 patrol di ayat 25 seorang di domisi asa nombege hataki jalan di belakon si patroson mai buhalak na maroka na paulihon bagasnya di atas batu mamam ia robe udan fobir mangalat tak tuju jalan surpe haba-haba menundung bagasi dan nama rumpat ay batu mamam lo haujana ima sana amulog inang molog semua yang kita lakukan ikon na khotima na jagoima awalna ima molo hidup molo mengawali segala sesuatu harus kita cari yang terbaik. Boy hakabai dalam kemudian bertahan puluhan tahun alaniaha alani fondasi na baga fondasi na hot fondasi na kokoh tabere kusema jabuta tabai dengan dinggan jabuta kan asal pura-pura marupa adon dan potir dan marupa adon angin keras dan marupa alani tak pikiri dengan boa jabuta boy bertahan lele saunari tari waktu paruma tanggau namun doh inang sepakat doh hita molo udok ikonadong do fondasi parjono na tabai asabui bertahan lama amun doh inangnya sudah rumah tangga puluhan tahun gak mungkin gak ada fondasi gak mungkin molo ada fondasi mula-mula kita tahu masih ramah kita dan cocok kita marpada kita ada ngade mula mau na au bisoma molo ada fondasi alai posea au amugotina molo pe boy tarawat permatanggo saalaniana tabaindo fondasi na kokoh apa itu fondasi yang kokoh na parjolo merasa dan sempurna kita molo dan sempurna kita pasang tape yang sempurna molo soni berarti molo pei bana mengelakukan kesalahan dengan puluh-puluh jangan pala puluh kali jangan pala tadok bah dan hasil dako alani kita pe dan sempurna iman dapat jolo tahilala si Rina si Daniel gak sempurna mari sama-sama karena tak sempurna kami siap menerima satu dengan yang lain imas ada fondasi nang kokoh nah padua nang orang soal saling menerima ikon adong do saling mengampuni masih sisaan dosa mengamu karena apa alani kadang-kadang molo adong mah sesuatu permasalahan kadang-kadang olo do kita lepas kata disima olo masih sisaan dosa usung putus ini kan do cedenya kayak pengampunan pada kayak boa kepada muka saleremon molo sadar membunuh sadar boi masih molo di pacaran saunari mau masuk madu pas tanggal dilanjutkan do mana ngambil kuho ope ngamasa apa fondasi yang ketiga untuk Sirina Rejo bekerja di sebuah restoran molo di restoran kan molo ada yang memesan total galak bogas naon kan jolo taparade mah dia bawangnya dia cabenya dia bumbunya dia mina asalna palebeku pokoknya pas lah waktunya bisa disiapkanlah semua dengan segala bumbunya jadi yang ketiga selain saling menerima saling mengampuni yang ketiga siapkan segala sesuatunya dengan baik siapkan rencana dengan baik supaya apa? Supaya berjalan semua dengan baik gak perlu Nunga rotu yolomi anak doho
Kristen. Dung dito parebata jomai di dokter nama dan tinggan sesada bawai tuju ubay masada berburu panggupi iba na bahay akupna. Akup ini di Tuhan Yesus gan na paulakon na niulina ia soal nina namalina na pangalakot pangalakot do nang membuat nasirani atau na pinadomo di debata dan jadi siramoni joma. Jadi kalau tubuh memahami Tuhan, lawan komunitas. Somono do kata di debata to akabawa, hamu akabawa, awalongi hamu mapadi tamunabe somono Kristus nama awalongi kuliai, jalan mangaleon diri nah mokoksa, unang kamu dopak nasida sampai hamu nasida somongan panian di hamuluan nasora sudah. Sonondo katanya di bata doaka buru-burui dioloi perempuan membawa nabe soal pangolio dituhani ayo ido uluni paditana soal Kristus uluni kuliari ikon kotor korman toman madungan kalamboko do kamena komparangin buru-burui imana harga dijolo di bata doho dijolo di jodoh. Atong somong akan nama parangnya hatan di bata mahamus molukon para siniruhawan do tabasaron do taserekoniro kamahamu masih kemudian mahamu do masih asian lalu teriti niruha muruk rimas panunggalnya do pangcoy ini daw masih namu alai di jam salut nai masih awal namahamu ai ido raut-raut minasundenggan Dungi dan menasian debata ima mengarajai di bagasan rohamuna jara salukutna nabi nahimuna magite haka manukambakena tok mai magite hite guardi Tuhan Yesus asa ibana mengarajai rohamuna dohot ulaumuna ulau hadingan atau mengadibeke hamu hatami debata tarik turuti pardongan sarpio mihala kristeni nama nukun bangun mulai di hoal panguli dan nilumban gaul olo doho maka cocokon dijolo di batan ng boto salukut do dijolo ni akadona na pumudison na dipanggil roham do lastarinan bayar pasaribu na ritmon gabedongan mo saripe olo doho maka orang ibana siya na sa roham do makulahong siya na sa gogong untuk memparangayang parangayang badia rap doho ibana na olo doho mga jura-jura galeona usura umuran panangena jalan sotupa paulakonmu mana kay konon mana pay madisira mamatea mangsogot mulo nang sadaro hama mulo salud nai dokma alusu naman kumamuan di kokale inang lastarina nubaya pasaribu niririt ni dani yang bandalon bahen dongan musanipe na olo doho makajukokon dijoloni dibata ng boto salukut doho dijoloni akadon na pumulison na dipanidorohamdo dan yang bandaulon na riritmon gabedongan musanipe olo doho makaoloni ibanas yang nasaroham doho mapangalahon nanure maradokon ibanas yang nasaroham doho marparangion parangina badia pagol halak kristeko jalan nasukupa mahiloloko mana tadi konon ibana paling madisira hamatea mamusogot mulu nang sadaruham mulu sambut nai dogma alusu Lastarina pasaribu pakai kancicet ini dijadi calon atau masih lewat tangan siamu mahamu pabuah kotni pada nuna na poso di debata doa na membuat hatana Tuhamu manite ite kwa ni debata ama anak boko di perbadia doa mandok na pinandomu ni debata dan jadi siram menjorma amin. Di pasu-pasu jala diramoti dua debata mahamu
Isodakon Tuhan debata mabuhinan Tuhamu jala asi maruhana midahamu. Idokapkon Tuhan debata mabuhinan Tuhamu jala di pasaron ma jamena tuto di munabe. Amen. Manungan jalo yang konami do paruenani pemberkatan semua inang padita. Saya keluarga na berbahagia mahamu tujulwano. Keluarga selas ngeroha di jolo di hamina torasmu. Tumugi ma di jolo itu harta. Oma itu dengan pamain akan dibata namai wajahan ni paru mata lemuna soalnya ini nawaki di Matius semakin gabi ujahan nahok mahamuk dan rumah tangga muna. Jadi keluarga Kristen nama kalian di Jehovah mahamuk nang parmain robot anak nami saling menutupi kekurangan. Doritania atau patai. Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama dohot persauran itu di perbadia ima manongani hamu saluhutna amen. Amen.
Hata Tuhan kita narung di parada kau asa tamulai ulota dos makan diname na diutaka lagu tio ala numbe sipul dawan kado parometa sen daga soron tuata sanari pe naing mulata ma ulota aka amutua do aka muda asados rohata molutumpe prajolo hami siapa na suruto jolo lao patu pahon sangat sering riang diulota di bagas sedario udahlah dan nama dulu hami aka amahan alai ala kasmani masamalna di kita Mulutung prajolo hami ulima rohata samani masalah nami tua mona gabi apa jadi sanaripe tabangiro ma udang taido jadi di kita pe ba asa tabangiro musita siya nama tabang musita asa dusmata bisa mahitam no lama nabi ubud parmeme anak tado parmeka asa gawe memena ulima memena nadenggan sihang uluna nasida tutulanon sakida kasih tuan didiro harhi molo tumpe sama dia anon dia kaharonani anghangimuna mata botok kamu anggi ulima rokamu yang nagabe arong bihami tois manabulit maradupit kamu alai las maruhamu kemudian non dia ke pada pokronami tuanguna jadi ope tujoloma amuna kami neng mahami bona hasuto asanggia ma bermula nauli bermula nadengkan padamang majolo kodang mula-mula namang yutusi asal lebih singkat akau lokta ada dauro totong tau di lupa garugaan nangi jadi badamang ma godang paiduana godang sopa las padu mudamang ma godang liat asal sopa hami
kami. Badang ma godak kasatani laos padung ma sidio asal saat na uli saat na denggan dapat masalah ini. Kami dongat tubuh muda dihita namar hamarang gina adung di luar tahun alani dihita mai sobe hita saluhurna dihita peparanyu mau lihat manang dihita saluhurna di bagasatikyon di lasniro hatta ima di naman jalo pasu-pasu pedok saripeo anak doho dometa siatu hatta marah hide-hide na persona anggil ma tutu anak doho perumeta gabe keluarga silas nero hamai di tonga-tongata tarlumobi di dohata alani ini doho dohami agar dogat tubuh muda marlas nero di bagasantikyon alai dihamuna hasaluhuna hasuhutum nami tum sangat dia be naboy ano tiba tupa hida saluhuk na namar hamaranggi ima di dalam nilas nirohata di bagasatikyo las marohani balanta las marohani tondita songonima amang mau lihat atong di hamuna palmusi nami nilas nirohanami di bagasatikyo neng manor tormahami kami akan namar dongat tubuh benda mengadu undang muda-muda lawas padamu untuk undang sopa. Laos marmeme tu anak dohok baru main nami di bagasatikyon bedamang magundang liati laos baru untuk undang sapur marmeme jadi saya lima kali apa hidangnya
Mono biar para songoni dibereko kima di dalamnya ke saluhuna natorasmo di lasni roham tadi bagasan tikyo sotung bebe manarida roham ala nina sosadia di batu pasaluhuna keluarga ta di bagasan tikyo alai hidup madisi di saluhuna lasni roham yang ke opungmu doho akka saluhuna keluarga ta na arong di tonga-tonga ni hutato atong doho nabi masongan ni don yang tua asat siti menasi opa golang-golang pangarahuna otik susadia naboi di batu pasaluhuna keluarga ta kurang mapinasuna jadi siroh nabi tu keluarga saluhuna akamang akainang omma las nirohan tadi bagi satikyo nang ma di basu-basu debata napi nasahan di saluhuna keluarga ta tu hita saluhuna songri manuhun nami tu saluhuna hamuna hasuhun nami mau lihat atong di hamuna parmusin nami ala rubasi pun hari dia akan nampak tubuh manortor di bagas satikyon dirok na dua-dua asatina humaina multio bila itu bangunan beda mama si tio-tio nos padumu mai itu hasahadan Dinam di pasaran tamuna pertikeno tuhami pamoromuna saluhuna ima marhito ide di las mirahata di bagasa tikyon dina mangalap pasuk-pasuk perdongan saripion tulang nami do la tulang nami na puso siyan bagas durun itu hantai marhito ide na puso na kami pehaka delen nuna tulang marlas mirohado tok di bagasa tikyon alai ada orang so rohami lahu manopo-nopo kamu tulang nami na tulang nami mangido sama kami tuhamuna tulang nami na tulang nami gak ada molo ke na tulang nami do na tulang nami na poso delen yo sopa nami di waga setikyo las marohamuna so manima jong mangidoan nami tuhamuna gaulu dia kami saluhuna jadi di waga setikyo si nami di waga setikyo nengro mahami perkelingon di hula-hula nami lau manampa hula-hula nami di bawah satikyo asa baik damang maafisine asa jajur mula jajur mula topa baik damang mula-mula lalu baru tukundang soba di hamung permusik nami dunga di weko ya bang main tay nagro mahami manok-manok hula-hula nami baik damang ma musik na somba maru hula-hula